channel Toko Zippo News. Sekarang kita akan unboxing Zippo Lurid Finish. Di bagian tutupnya terdapat user manual. Zippo ini memiliki finishing lurid. Berikut adalah tampilan keseluruhan dari Zippo ini. Di bagian bawah terdapat merek Zippo. Kode huruf di kiri menunjukkan bulan produksi dan kode angka di kanan menunjukkan tahun produksi. Ini adalah tampilan dalamnya. Terima kasih. Jangan lupa beli Zippo dan aksesorisnya di tokozippo.com.